Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla mata llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna pallaykuna kay chayakamuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 19 junio killa vísperas de año nuevo paqarin paqarin domingopaq domingopaq paqarin tarde kachkanqa riki año este ya año nuevomanña yaykuchkasunchik año nuevo andino kay sur lawpi año nuevo riki wawqillaykuna pallaykuna mientras chay ñuqanchik sapa watan watan año nuevo festejanchik chayñataqmi que mana ñuqanchikpachu sino wak norte lawpi yachaqkunapa europeokunapam chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay europeokuna riki calendariota ruwaramunku hinaspa riki como paykuna chiri tiempo samanku chaypi año nuevo chay siempre rimani hinaspa nikichik manachum chay Navidad año nuevo peliculakuna lluqsimun chay Santa Claus nisqan peliculakuna lluqsimun manachu entonces chay chay peliculakunapi rikunchik lastata lastata chumpatam chiri chayakamuchkan lastata chirita riki chay reno nisqankunapi pero ñuqanchikqa para tiempota junipitaq costapiqa veranopitaq kachkanku ves entonces chaynam riki wawqillaykuna panchallaykuna diferente diferente bueno mana chaymanta kunan rimasunchu paqarinpaqcha preparaykuna kanqa chay willakuyta kunanqa más bien willakusunchik riki imapas kay llaqtanchikmanta willakuykuna hamuqta riki punta qallari a ver kaychata a ver a ver imaynatataq kayta ruwarusunchik a ver kayman churaykus ahora sí punta qallariypiqa wawqillaykuna pallaykuna tenemos aquí un poquito de a ver kunallan suyachaykullaychik kaypi allichaykullasaq machkaypi mastakurullanpas a ver a ver a ver bueno nichkaranchik wawqillaykuna pallaykuna ya paqarinpaq alerta riki alerta ima sutin año nuevo bueno alerta nichkanchik imaynanpi porque kaymi lluqsiykamun wawqillaykuna pallaykuna a ver maytaq chay suyachaykullaychik kayta anaykusunchik copiaykusunchik a ver a ver a ver kayman copiaykusunchik listo ahí está alerta kachkan wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi porque kunanpas kaqlla listata qayninpa huk lista karqaña ña ñawincharqanchikña pero kunanpas más listata yapaykamunku manchu kayna listakunataqa churamuchkan publicaqkum sino que manam kay publicaqchu kanchik pero kunan riki kay listata qhawaykusunchik kaypi kaqaya kachkan iskay chinkasqakuna mana paykunallachu mas kachkanqa pero kay iskaywan qallaykusunchik chinkarunmansi kasqa kay Juli Milagros Quesada Carranza paytaqa ñachu rimaranchikña distrito de Lima Breña law pero 50 años payqa hukmi hukñam payqa hayninpi rimasqanchikchuqaya. chaynallataq Valentina Abigail Vila Contreras warmachalla wawqillaykuna pallaykuna huk watachayuqlla uña warmachalla paypas chayqa maypim Departamento La Libertad Trujillo, Distrito La Esperanza chaypi kay chinkanman karqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay alerta lluqsiykaramun ichallapas rikukullankichik. Chay chaypi wakwaypipas kakullanpas. Así que paykunata yarik maskaykusunchik llapanchik nispa kay alertata riki chaqchuykamullanku wawqillaykuna pallaykuna allinmi kayta willanakunchik quizá kay ñuqanchik lawpipas rikurunmanpas porque es kay trata personas nisqankunaqa maymanpas chaymanpas aparunku porque kay payachataqa payacha nichkani 50 pero manam payacharaqchu pero ña paya señorañamiki manañamiki ni wawakuytapas atinmanñachu payqa entonces chay payacha nichkani payqa mana chay trata personaqa imatapas ruranmanchu mana wawqillaykuna pallaykuna pero imapas pasanmanchik wañurachinmankupas no sé porque kaqay kaypi kachkan lista lista llapanta mejor completaykusunchik de una vez taña porque ama kayllapichu pasaruchun. A ver, maskaykusaq chay hukninpas iskaymi kachkarqa willakuy. A ver, kay huknintaqa ña qawarunchikña, kay huknintañataq maskachaykusunchik. A ver, a ver. Chaymanta riki kay willakuyta siguillasunchik. Ahí está otro. Kay haykapitaq kunanllami publicaykaramunku. Ahí está Ángel. A ver. Kayta ruraykusunchik kaynachata. Duplicar. A ver. Kayman churaykusunchik Ángel. Ahí está. Ángel Hurtado Ortiz. No, Ángel Hurtado de la Cruz. Ortiz nichkani mallayman. De la Cruz 5 añitos. Ah, no, 3 añitos. Kimsa watachayuq pallaykuna. Paypas chinkarun Limapi Pachacamac nisqanpi. Distrito de Pachacamac. Hukpas kachkantaq, hina kay waqtallam churaykusunchik. Gregory Milán Ramos Argue. Arce ninanchik kay Argue imayna chay. 8 añitos. Payqa Juninpi, Oroyapi wawqillaykuna pallaykuna, Oroyapi chinkarun. Ahí tenemos más. A ver, hukchatawan. Kayta duplicaykusunchik. A ver, a ver. Kunallan hamuchkan huknin suti. Manam kay sutita preparaykuranchik, chay demorachkanchik preparaypi riki. Ahí está, Milena Naume Morales Chipana. Apurimac, distrito Abancaypi chinkaron, 14 añitos, 14 añitos. 14 watachayuqlla. Y último, paypas chinkaruntaq. Kay listapiqa allin riki, a veces chulla chullaqa mana ni qawarinchikpaschu kay programapiqa. Omar Sucno Guevara. Omar Sucno Guevara, 32 años. Chaynampiña, 32 años. Maypi chinkan Limapi, San Juan de Lurigancho. Mallay, imama wawqillaykuna pallaykuna, imama kayqa. Pay, mana kunanllachu chinkaq, puntakunatapas chinkaqmi kaq chay tema de pistaco, pistacomanmi tumpana kaq puntataqa. Arí, wawqillaykuna pallaykuna kayna chinkaykuna kaptin pistacochik chay chaypi nakarun. Chinkaruq paqwaychataya nakaq ninchik hukpiqa nakaq. Kunanpas hinalla chay nakaqkunaqa kachkan, imayo chay aparunpas porque kan achka. Bueno, kay sipaschapiqa niswanchik, es una suposición, mana chaynapuni niswantaqchu. Es una suposición niswanchik, por ejemplo, kay Milena, o caso de Milena, como sipaschaña, quizá kanpas enamorado, chay enamorado engañanakuspapas, chay chay ripukunpas. Podría ser, podría ser un caso wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana chaypuni niswantaqchu rikaw. Por ejemplo, caso de Milena. Milenataq yaparunchikchus, manam. Mana, mana. Entonces, chay kanman. Hukñataq kanman, riki, por ejemplo, caso de Omar. Maymanpas riki amigukunawan tomaq rinman karqa o pasñatapas qatimanman karqa, chay chaypi pasñapa kikin pasña o pasñapa amidunkunapas wañuymarachinmantaq riki, chaypis kantaq. Hukñataq riki chay nakaq riki, nakaqpas apakunmantaq riki kayna hatunkunataqa, por ejemplo, kay mama kaypi nichkanchik, como caso de Yuli Milagros, allin aychasapacha mantecasapa riki, nakaqpas apakunmantaq. Otro caso, trata de personas, tratante de personaskunapas apakunmantaq, como kaypi kay Valentín, o caso de Ángelo, Gregory paykunata, o caso también de Milena. Tratantes de personas o traficantes de personas o de niños ninkutaq riki. Hukñataq kay sipaschakunataq engañanku trabajo cuentollawan, amuy trabajo trabajota qusayki nispalla, chay hina tratantekunataqma chay chay prostíbulos clandestinos nisqankunapi llamkapakunanpaq riki, chaypi llamkachinankupaq, mana llamkapakun allinchik llamkapakuspaqa qullqita kikin ganachakunman, sino llamkachikunku hinaspa riki, mikuyllata qunku, llamkaylla llamkachikunku gratis negocio. Hukñataq pagapupaq, pagapupaq. Hukñataq kanman riki, chay pagapumantaqa chay elite nisqan a nivel mundial paykunaqa suwachkanku rantiruspanku riki avión, helicóptero privadokunapi o maleta ukunkunapi riki aparunku como qullqinku kan qullqita pagaykarinku hinaspa riki chay elite nisqanqa chay islakunapi o Estados Unidospi o Gran Bretañapi chaypi ruranku wawqillaykuna pallaykuna imatam sacrificio nisqanta. Sacrificio, ¿no? Bueno, chaynakunapim chayna kasukunapim kay wañuykuna chinkaykuna principal chinkaykuna kanman porque mana yachanchikchu wañukunchu kawsachkanchu no se sabe pues, ¿no? Quizá nakarunkupas chay chaypiñas pamparunku ismuchkanñapas o chay chaypipas quizá rika chay sacrificio humano nisqanpapas chay satanistakunam chayta ruwan chay elite wawqillaykuna pallaykuna el gobierno mundial. Chay wakinqa mana creenchikchu chaykuna no sacrificios humanos Bibliaykita qhaway desde antigüedad hamukun chay sacrificios humanos chay taytachanku Moloco ninkuchu chaykunaman chaqa sacrificanku. Así que kunankamapas existichkanraq kunan niswanchik chaykunaqa antiguopim kunanqa chayqa existinñachu no, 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 sigue existiendo wawqillaykuna pallaykuna. Esos dueños, amos del mundo, paykunamanta testimoniokuna kachkan internet maskaylla maskaykuna paykuna chayta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam riki. Bien, mas rimariman yaykusunchik, mas rimariman ña chinkaqkunamanta rimachaykunchikña. Entonces, lliw cuidakunanchik kaymanta, cuidakunanchik pitapas maytapas pasarunmanmi kay hatunkunatapas hasta machu payakunatapas chinkachichkanku. Chaqa nichkanchik diversos motivos rikaw, diversos motivos, yaqa llapan motivota ñawinchaykunchik, quizá qam niwaqpas manam kanmi kay motivopas chaytaq ñawinchankichu, ya, muy bien, perfecto, comentaykamuy chay partechataq rikaw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki Limapi chaqaya Carapongo o Huachipa nisunchiktaqya Luricancho Chosica Huachipa lawpi chaqay wawqillaykuna pallaykuna carrota tarirunku kaqay kay carro kachkan ruyaq carro abandonado pero mana totalmente abandonadochu sino winayniyuq kasqa wawqillaykuna winayniyuq imataq winaynin kasqa iskay runa wañusqa qhari warmi qhari warmita wawqillaykuna pallaykuna kikinkuchu chay wañurachikurqaku a veces carropi wañukunkutaqmi llumpa llumpayta wichqaruspaqa chay dióxido carbono nisqanwan wañurachispachu balearuspachu chay dejaykunku no sé porque mana yachakunchu kaypi wawqillaykuna pallaykuna chay Carapongo o musuq chay carretera o musuq autopista mana carreterachu musuq autopista Ramiro Priale. chaypi riki kay Carapongo lawpi wawqillaykuna pallaykuna tarirunku kay carrota. Hinaptinsi riki willanku policiaman, hinaptin chaypi chaqaya iskay runakuna wawqillaykuna pallaykuna chay Policía Nacional Perú, peritos de criminalística rinku, hinaspa riki taqwichakunku, taqwichakunku. Huk qharitawan warmitam tariruniku kay camioneta modelo Toyota Rava, Toyota marca Rava rikaw, Toyota Rava. Chaypis tarinku wawqillaykuna pallaykuna pachankuta, sakukuna, sakuta, camisakunata, mochilata, cooler nin, o sea, refrigeradora, pues refrigeradora apamanachu, enfermerakuna apakachakunku cajachata, chaymi chay cooler riki. Chakrapipis purinku chay cajachata qhipikuykusqa taksa cajachata chupiterata hina, chaymi chay cooler, botellas vacías, imataq chay botellachakuna karqa alcohol, riki, alcohol. Bebidas alcohólicas nispalla nin, mana cerveza, vino ninchu. Mayqinña karqapas. Chaytas tarinku, chayñataq botellas de licor, chaytapas tarinkutaq. Aparte nichkan bebidas alcohólicas y botellas de licor. Chaypas kasqataq chay carropi. Chay maleteranpi nin. Chaynallataq folder Manila, chaypis documentokuna kanman kasqa. Chaysi chay policiakuna primero chay cordonamiento nisqanta ruraykunku, o sea, muyuykunkuya ama pipas maypis yaykunanpaq, chay investigación afectananpaq. Hinaspa riki chaypi chay reconstrucción nisqan ruranankupaq. Kunan mana yachakunchu, ima imaynanpis chay wañusqakuna kachkan chaypi. O imaynanpis chay wañusqa kachkan. Wañurachinku o kikillanku wañunakurun o venenota upyaruspa chaypi wañukunku, no sé, no se sabe. Chaynallataq manataq yachakunchu sutinpas, mana sutinpas kanchu, pero chay documentokunapiqa ninchik yaw, hukninpas sutillanpas kachkanchik, no sé, chaytas policía riki waqaychachkan nishuchata, porque algo raro, algo sospechosochusmi kayqa kachkan wawqillaykuna, imaynataq policiaqa siempre tarispaqa kay runatam kayna sutiyuqta tariruniku nispami publicamunku. Aquí medio raro wawqillaykuna pallaykuna kay pasakun. Chaypi yawartaqa tarinkusa, chay carropis yawarta tarinku. Yawarpas kasqasa. Hinaptinqa chay cuchillowanchu kuchunakunku, baleankuchu, imaynaya chay kakunpas, no se sabe. Policía chaytapas suma sumaqta llaverun wawqillaykuna pallaykuna mana yachananchikpaq, riqsisqa imapas, autoridad imapas, no sé. Chaynañataq yunkapipas, Braen, chaypipas igual wawqillaykuna pallaykuna kay Puerto Cocos nisqanpis tarirunku iskay runakunata wañusqata camionetapitaq, igualito Limapi, no? Limapi Huachipapi riki tarirunku chay puente Huachipi chay chimparunku, anay lawchan kachkan riki Carapongo chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Iskay tarirunku qhari warmita kay Puerto Cocos nisqanpipas tarirunkutaq. Qayna punchawraq taritaq tarirusqaku chayraq riki yunkamantaq ñaka ñakayta lluqsimun willakuykuna, kunan chayraq chayaramun willakuy. Ñas chayman riki policía va chaynataq Ministerio Público nisqanpas riki rinku, hinas chay levantamiento cadáver nisqankunata ruraykamunku. Chay comerciantes wawqillaykuna kanman kasqa chay aya nispa nichkan, comerciantepa ayansi, chay comerciantes dedicakuq kay cacao picharimanta chaynata Unión Ashaninka nisqanmantas cacaota huñuq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq compañaqnintapas. Chay ninku kaypiqa asalto imacha karqa, chaypicha baleanakurunku nispa, pero mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna chaypipas, chayraq investigacionpi kachkan. Solamente ninku es un negociante de cacao, mana riki sutinpas kanraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Chayna llakiykunamá pasakuchkan llaqtanchikkunapi, imaynanpi chay wañuykuna pasaw. Ni sutintapas tarinchikchu, chayraq chiki wawqillaykuna pallaykuna sutinkunata willakamunqaku investigaspanku. Allimanta rikaw, chayna nichkanku, ¿no? Mas segurachakuykuspaña rikaw, mana chaynapi ninmi nin o pantarusqanchikmiki nispa ama ninapaq. Mas rimari riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Mas rimari. Chaynallataq kaqaya kay Satipupi wawqillaykuna mas rimachkaptinchik quni quniychalla kay justo chinkaqkunamanta rimachkanchik, parte policialmi kaykuna. Parte policialta ñawinchachkanchik. Tarirunku wawqillaykuna pallaykuna kay warmata kaqaya ñanta riki aw fotochanta churaykamunchikña, retratochanta, pay riki chinkasqa kasqa, pay autista, autista ninku riki chay personas especiales, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna kay autistakunaqa runatapas manchachakunmi, tumpa ima ninkum chayta, manam chuñun wiñasqachu ninkuchu. Chaynachakuna wawqillaykuna, porque es autista, o sea, es su propio personalidad chayqa riki. Son prácticamente tímidos. Pay riki chinkaruyasqa wawqillaykuna pallaykuna pusaq punchawña, semana maschanña. Hinaptin chaqaya kunan tarirunku wawqillaykuna pallaykuna kay Catarata Satipo nisqanpi kay selva centralpi chayraq. Kay warmacha kasqa 7 watachayuqlla, uña warmachalla wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinqa imataq pasarurqa chay warmachataqa? Imataq pasarunman karqa? A ver, según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, chinkarusqa kay warmaqa kay 10 de junio nisqantaraq, kunan kachkan 19 piñamiki. 10 de juniota chinkarunman kasqa kay warma, porque ayllukunawan risqaku café cosechaq kay sector Santa Ana nisqanman. Hinaptin chay café cosechaq risqankupi chay warma riki chinkarun. Chaymanta riki maskayta qallarisqaku como autista mana libretaqa riki rimachanchu. Pinqachakun riki, maqta pinqalli pinqallicha tapuptikipas nikun riki. Yachan, yachan, yachan. Más inteligente autistakunaq ninkumiki. Ikuninpas maqtachan payqa super inteligente, aviontapas imatapas fabricarunmanmi ninkun pay autistakunataqa, pero imam pasakun mana ya comunicakuyta atinchu kay runakuna paykuna sueñoyninpina, sueñoyninpi hina paykunaqa super inteligente autistakunaqa. Pero mana comunicakuyta atinchu, entonces kayqa sunsu runacha upa upa warmacha chaynamanña riki rikchakarapun riki aw. Pero en realidad los autistas tienen su propio personalidad, son más inteligentes que persona normal. Pero mana comunicakuy atisqankupi paykuna pasanku upachapi o sunsuchapi. Ya. Umachanqa llamkachkanya, pero es como este, ¿no? Imaynan ima ima niswanta chay, o sea, pensamientuchankupiqa, no sé, imaynatay kanpas, porque son totalmente introvertidos. Runawan piwanpas maywanpas mana parlanman nichkanikaw, chayriki mana parlachayta atiptin, riki maskaspapas mana tarisqakuchu ninikaw, pipas ni ayudatapas mañakullanku, pero igual mana riki paymi kasqa Lucas. Chaqay paytapas qayna punchaw equipo de rescate de agentes de la Policía Nacional Perú, chaynallataq chaynallataq Fuerzas Armadas, Serenazgo, chay kimsan, Policía, Serenazgo, Fuerzas Armadas, paykuna riki tarirunku hinaspa hurqumullanku chay catarataman, ichachu chay catarataman rispa chaypi uru kachu ima rurqapas imay pasarurqa, cataratapim ninmiki, chay tarirunku nispa chay chay rescatistakuna tarirunku manaña riki kawsaqtaña inconsciente ninku chayta rikaw. Chaynallataq piernachanpi kasqa herida nin rikaw. Ichachum chay chinkaruspan, o sea chay cosechasqan nisqanku warmacha chinkaruspa purispa purispa como semanaña yarqaymanta yaku imamantapas wañukun riki, pues chay warmachakunaqa atendinalla atendinalla. Porque a veces videokunapas kanmi kay autistakunamantaqa son super inteligentes, qispirunku profesional hinaspapas maqtachata yaku yachakun paykunaqa, pero difícil se comunican, pues chayna nisunchik sasata comunicakunku. Chay riki yaqa hurquramunku, chay rescatarunku hospitalman apanku wawqillaykuna pallaykuna chay nata rikaw chay atención especializada nisqan ruwanankupaq rikaw. Kaypi mana mana wañukunchu, kaypiqa chinkarun nichkanmi. Bueno, warmachaqa chinkaruqa kayna kayna mana comunicakuy atisqanpi chiki chay mana kutiykuyta atirqachu lluqsiruspan. Es el caso. Ma rimari wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynaqa kay noticias nacionalesman yaykusunchik. Ankay punchawkunapim mana yaku kachkarqa, chayta rimachaykusunchik, chay yakumanta kunalla maskaykusunchik. Seda yakuchu kay semanatam riki limpiezata ruwachkaniku nispam publicaykaramunku. Chayta qunqarusqanchik rimayta qayna punchawpas qayninpamantaraq kayqa publicasqa kachkarqa. Cortekunapas pasarunña, pero manam tukunraqchu ya mana, así que todavía tiempo. Kaypim seda Ayacucho niwachkanchik kaynachata, kayta wiñaykachisunchik. Aqaya. Sistema FTAP Kikapata Cabrapata chaysi riki limpiezata ruwachkanku kay semanata wawqillaykuna pallaykuna llapachallan chay huchakunataq porque hucha huchami kachkan primeromi acá alto Kikapatapi kachkan hucha chaytapas limpiarunkuñas Cabrapatapi kachkan hucha kay Pueblo Libre Altompi kay kaqay kachkan reservorio, reservorio kay La Libertadpipas chayna reservoriokuna kachkan waqtakunapi chaykunatapas lliwchatas limpiachkanku riki wawqillayku chayta nin riki limpieza y desinfección de reservorios. Hayka reservorio kakun wawqillaykuna pallaykuna. Chayta ruwachkan riki kay Seda Ayacucho, no? Usuario público riki willakuchkan. Kaypi nichkan primera limpieza nisparaq riki, Programa anual de mantenimiento e higiene, limpieza, desinfección de reservorios 2026 desde el 16 al 24. 16 taraq qallarirqa kunan riki kachkanchik 19, pero tukunqaqa 24 taraqa. Así que prevenichakuykunayki wawqillaykuna pallaykuna aysakuchapim riki yakuchata riki chaqay balde de 18 litros chay puntaykachiy wawqillaykuna pallaykuna iskay balde imachata por prevención. Manam chay llapachallan punchawchu chakimuchkan, manam, por horas nomás. Por horas nomás wawqillaykuna pallaykuna. Akaqay riki 16 ta Acuchimay, sector Acuchimay, Casco Central, San Juan Bautista, Magdalena y Nazarenas. Magdalena, Nazarena nintin afectasqa kay Acuchimay wawqillaykuna pallaykuna. Desde las 3 de la tarde hasta las 10 pm del mismo día, pero mana chay ratullachu maykurqa, sino mastachu paqarintinmanñachusmi kutiriykurqa, no sé. Chaymantañataq Libertadores 17 pasaron chaypas, Belén, Pucacruz, Molo de Arica, Barrios Altos, Libertad, Emadi, aledañas, desde las 3 pm hasta las 10 pm. Sector Río Seco del 17 Tata, Río Seco, Cuchipampa, zonas aledañas, desde las 10 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Pero manam kay horata cumplikunkuchu, wakiqpiq cumplikunkutaqma rikaw. Chaynataq sector Pueblo Libre Alta, hina 17 tataq kasqa, Pueblo Libre Alta, desde las 10 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Kayta masta wiñaykasunchik, hana subiykachisunchik, ahí está. Chaynallataq riki Pueblo Libre Baja, Pueblo Libre Baja, hina 17 tataq kasqa, 10 de la mañana a 3 de la tarde. Después sector La Picota, hina 17 tataq kasqa desde las a ver, desde las 10 de la mañana hasta las 3 de la tarde, a ver, Picota, Pinos, Huari, Pampa, 11 de junio y zonas aledañas. 18, o sea, Jaina Punchaw, Jaina Punchaw kasqa rika Libertadores. A Libertadores, licenciados Nery García, sector público Emadi, Mariscal Cáceres, Enace, Señor del Huerto, Covadonga, Mecánicos, Inti Raymi, Villa San Cristóbal, Totora y aledaños. Desde las 3 pm hasta las 10 pm. Tarde, Ricardo, tarde. Paqarintinmanqa ya kutiykamurqaña. Chayñataq 18, a ver, 18 pi qayna punchaw, sector Santa Ana, Santa Ana, Andamarca, Santa Cecilia, aledaños, desde las 2 de la tarde hasta las 6 de la tarde. Cabecera Cabrapata, Kunan, cabecera Cabrapata, Kunan riki apagaykurqaku Rancha Cabrapata, así que Rancha chiki kunan mana yakuyuq karurqa riki desde las 7 de la mañana hasta las 12 del mediodía. Ya, hinaptin kunan tukun riki kay primer zona. A ver, chaymanta riki, a ver, 22, 22 maña risunchik, 22 está lunes. Lunes 22. Sectores, todos los sectores de la ciudad, mamallay, mama. Entonces, lunes paq yakuchata wisikuykusunchik wawqillaykuna pallaykuna, lunes paq yakuchata wisikuykusunchik porque kaypi niwachkanchik todos los sectores de la ciudad desde las 2 de la tarde hasta las 9 de la noche, o sea, tardinman mana yaku kanqachu. Sinaypaq mana yaku kanqachu, así que domingota wisikuykusunchik, lunesta temprano hamunqaraq, chaymantaqa 12 mantaqa manaña kanqañachu yaku tutakama. No sé, 9 de la noche kutiykamunqa, más tardeñachu, más tempranochu, no sé, porque kaypi horata niwachkan 2 a 9, porque imaynanpi mana cumplikunchu yachasqanchik hina kay Huamanga llaqtaqa riki waqta hatakunamiki, ya. Uraylawmanqa imam horatachiki chayaspaq chayakun, pero hanaylawmanñataqmiki chay tuboman huntaspaña. Igual apagamuntinsi, por ejemplo, las 2 apagaramunqaku nisunchik, hinaptinqa hanaylawpiqa ahí mismo chay horata apagakurunqa, pero uraylawpiqa, porque chay tubo riki siempre uraylawpipas kachkan, rikaw, hina chaylla. Uraylawpiqa hasta chay yaku tukunankama riki hinallaraq rinqa, 2, las 3 de la tarde kachkanqaraq yakunkuqa. Es eso. Así que día 22 lunes, todos los sectores de la ciudad, chayñataq Cámara de Bombeo Vista Alegre, chaytapas hina lunes tataqsa, Vista Alegre, Enace, La Paz, Florida, Comunidad Quicapata, desde las 9 de la mañana hasta 3 pm. Entonces, ahí está. Lunes, kay kay kaypi nichkan, tempranomanta waka Enace, La Paz, Florida, Quicapata, chaykunapaq y 12 mantañataq lliwchapaq nichkanta. Entonces, mejor prevenirse, wawqillaykuna, pallaykuna. Temprano, lunes hataris yakuchata wischakuykuna. A ver, 23, 23 está martes. Martes 23. Kaypi niwachkanchik, a ver, sectores Miraflores. Ay, kay Uramaña, risunchik, Uramaña, ya, subiykachisun ya. Ahí está. Sector Miraflores. Las Américas, Jardín, Penal, Santa Elena, San Melchor, Yanamilla, San José, desde las 2 de la tarde hasta las 10 de la noche del mismo día, niwachkanchik. Chayñataq riki hina martistataq Nueva Esperanza y los licenciados desde las 10 de la mañana hasta la 1 de la tarde, nichkanchik. Ya, chayñataq martes, miércoles, miércoles 24. Miércoles 24, todos los sectores de la ciudad. Entonces, tanto lunes como miércoles apaganqaku lliwchata. Porque kay kay punchawkunaqa por zona, por sectores kachkarqa rikaw, ña ni liykamunchikña, qallaykamurqa Akuchimay, después Libertadores, Río Seco, Pueblo Libre, chaypi pusukunata limpia tukurunku rikaw. Hinaspa kunanñataq niwachkanchik, tanto lunesta como miércolesta todos los sectores de la ciudad niwachkanchik, pero tardeman, temprano kanqas yaku, tardemanqa manas, desde la 1 de la tarde hasta las 9 de la noche. Entonces chaymi más peligrachkan, porque como pay sectorninpi karqa kay hukninkunapi no tenqa, no había ningún problema. Chaqay nichkan kaypi, restablecimiento del servicio dependerá de la ubicación de la vivienda, zonas altas, medias y baja. Y la topografía de la ciudad impide el estricto cumplimiento del horario establecido, por lo que se recomienda almacenar agua potable un día antes, usarla racionalmente y reciclar. Reciclar ya, principalmente bañopaq, chaynataq riki pampakuna tallinaykichikpaq, chay pisukunata riki a veces trapeadorwan riki limpiakunchik. Chaykuna limpianaykichikpaq hay que reciclar, ¿ah? Departamento de Imagen Institucional, junio 2026. Qayninparaq kayta rimananchik karqa, qunqarusqanimi. Pampachaykulaychik chay punchawllam yacharanchikqa yachaytaqa. Haykapiram kay lluqsikamun, lunestami, lunestaqa kachkarañam kay comunicado, pero qunqaykusqanchik riki willakamuyta kunanña. Pero no hay problema, kay lunes y miércoles preparaykuykusunchik porque chaypim kachkan todos los sectores de la ciudad nispam niykamunchik. Entonces, más afectasqa kanqa riki kay hamuq punchaw lunesmanta. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari, así que kayta ña willaykamullaykichikña. Ña riki willaykamullaykichikña. Por lo tanto, imam kay willakuy, a ver, nakunamantapas, kay willakuytapas chaykachimusunchik ya. Kunansi kay lamar huchanchikman chayaramun ballenas. Ballenakuna wawqillaykuna machu machu challwakunam chayqa rikaw, llapa challwakunapa mamannin. Machullay machu wasi sayaykuna chay ballenas. Toromantapas, además toropas. Ni kunkanmanpas haypanchu toropas wawqillaykuna palaykuna. Chaysi kunan kay costanchikman kaqaya kay playa lawman kaqaya kay playa lawman urqu urqu qawakuchkan kay fotochapi. Chaykunapas rikukuchkan. Entonces kay playanchikkunaman chayaykamun, claro, es normal, paykuna ballenakuna riki kay sur polo normal nortemanta surman purinku. Nortepi kanku kay purinku rikaw, porque paykuna mikuyta maskakuspa rikaw purikunku, son migrantes ninkuchu ima ninkum chayta. Wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, bueno, seguramente mana chayllachu wañurunqa chay ballena nispaqa lamar hucha patanpi tarinqaku, ahí las ballenas. Mana chayllachu hawakuq riyta munanki hinaspaqa chay playapi tiyaykuspa hawawaqsi. Chayna nichkan. Así que ñuqapas animakuriymanchu riyta may zonakunapis hawakunapaq kachkan. Kaypi nichkan riki. Manam ley kachkanraqchu kay Perupi chayna chay ballenakunata riki ama imatapas ruwananku wakin pescadorkunaqa pescaparunqakutaq. Porque ña nichkankuña kay ballenakunatas qatikachakunku rika chay nanrayku grasan, grasanrayku wawqillaykuna pallaykuna. Manchu chay aceite de bacalao, bacalao huk ballenamiki. Chayta hurqunankupas chay ballenachakunataq separarinku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces maykunapis kay ballenakunata rikukun, ballenakuna rikukunqa, maykunapis rikukunqa ballena o qawanapaq. Desde, a ver, se extiende, inicia en julio, niwan cha julio killapis qallaykunqa hasta octubre, julio, julio, agosto, septiembre, octubre, kimsa killas kay ballenakuna playa na lamar quchanchikpi kanqa. Entonces playamantapas rikusuwanchik chay ballenakunata wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi niwachkanchik desde julio hasta octubre, kunan juniopi kachkan 19 entonces a nada chayllaña faltachkan. Maykunapi qawakunqa Piura y Tumbes principalmente nin wawqillaykuna pallaykuna, chaysi kay ballenas jorobadasta rikuwaq nortepiqa rikuwaq playamanta tiyakuykuspa. Chayñataqsa niwachkanchiktaq kay ballenakunataq único kay Perúllapis rikukun playanchikman hamun, mamallay, mama, estamos bendecidos wawqillaykuna pallaykuna. Playanchikmansi kay principalmente Tumbes, Piura lawman, kay Trujillo lawman hamun masta. Kay tiempo, watan, watan, wawqillaykuna pallaykuna, así que es su paradero, ¿no? Imaynanpitaq kay Tumbes lawman chayamuchkan es por el corriente, corriente del Niño, chay corriente Niñochusmi apamuchkan rikaw, tin kay playanchikman chukamuchkan. Tenqa mayqinkuna chay destinos turísticos, playa ballenakuna qawanapaq, Por ejemplo, las playas de Máncora, mamallay mama kaytaqa huk lawmantaqa ruwarunchik. Ajá, chayta churaykusunchik sitiochanman ya. Playas de Máncora, playas de los Órganos, Cabo Blanco, El Ñuño, Punta Salcha, ay, playakunapis kakunqa wawqillaykuna palaykuna tiyaykuspay qhawakunki riki ballenakunata. Ah, turismo de las ballenas. Gobierno, Congreso, chay leychallatapas ruwachaykamunman aw, chaynapi chay control de ballenas y cuidado de ballenas kakunman riki. Ah, o quizás festivalkunapas, aw, festivalkunapas kakunman porque kimsa killa nichkanmiki. Chaynaqa nichkan kay playanchikmansi chayakamunqa cantidad de ballenas, ah, mar peruano nisqanman. Aunque chay ballenakuna nisqanchikpina kachkan a nivel mundial en extinción porque llapa runa riki challwakuchkan, porque ballena riki chullalla ballena llasakun. Chunka ballenata challwaykunku, ah, llasay, llasayta riki wawqillayku toneladas de carne de ballena. Kachkansi proyecto ley 14 46 8 25 qayna wataqa presentasqaku, pero manas wawqillaykuna palaykuna ima solucionpas kanraqchu, manaraq aprobankuraqchu. Chaypi nichkan riki kay imaynatas kay ballenakunata qhawaswanchik y hinaspa ama dañanankupaq, porque challwaqkunaqa pasaykuspas challwarukunman. Ah, chaysi kachkanña wawqillaykuna palaykuna, pero está en proyecto nomás, ah. Está en proyectito nomás. Ah, ña, ballenakuna kay playanchikman, principalmente kay norte lawman hamusqantaqa manam yacharqanchikchu, ah. Ah, yachaspaqa programakuswanpas riki ballena qhawakuq rinapaq, aw. Pero ya kunanmantaqa yachachkanchikña wawqillaykuna palaykuna, así que sichum qamta gustasunki puriy qhawakuy munaq qullqiyki kachkan paseanaykipaq, payta puedes ir. Desde 1 de julio qallakuykunqaña ballenakuna kay playanchikman chayamuyta, principalmente norte wawqillaykuna palaykuna. Ah, mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari kay programallanchikpi. Mas rimari. Ah, chayñataq kay noticias nacionales nisqanta rimarisun, chay rabiarisunñataq ya kunanqa. Kaqay kay Tribunal Constitucional pampachaykun kay deudores de Sunat wawqillaykuna palaykuna. Sunat wakcha runataqa waqachinmi, tindatapas, localtapas wichqarunmi, imachantapas, wasintapas, carrontapas o imapas kapuqnintapas kitarusparaqmi chay deuda recuperananpaq rantikurun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan internet yaykunki YouTube nisqanman o Facebook nisqanman hinaspa niykunki remate Sunat, cantidad de casas, carros, artefactos, productos, maquinarias, uf, rematepi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, sapa killa rantikun chay qullqi recuperananpaq sapa killa. Kunanpas qayninpa ña rematarunña, kay martista kachkan otro remate judicial de la SUNAT. Pero aputaqa mana wawqillaykuna pallaykuna ni tuqpillapas tuqpichaykunchu, manam imantapas kitapunchu. Allin mayna allintaq kanman kay Interbankpata riki kitamuchkanman. Bancollantapas, cajero automáticollantapas, aw, aunque chayta kitaspa imatataq ruranman SUNAT. Chay utilizasqaykimanta kay cajeroymanta pagaway ninmanñachik, aw, prestasayki, alquilakusayki nispaña. Mana kay hatunkunataqa wawqillaykuna pallaykuna manachu listakuna purichkan chay puntataq telefónica umallichkan, aw, telefónica debe con tanto tanto ta nispa, hasta rantikurunkuña kanpas hinallata telefónica existichkan, pero manañam riki españolkunañachu dueño. Por ejemplo, kunan Interbanta wawqillaykuna pallaykuna pampachaykunku. Haykata debikun chay Interban, según kay publicación mina, 9,000 millones, mana 9,000, 9 millachu, sino 9,000 millones de solesta debikun kay Perú llaqtanchikta. Ah, chay grupo Romero, aw. O manam kaypiqa pa, este Pastor, ¿no? Rodrigo Pastor, chay Romeroqa BCP, ¿no? Grupo Romero es BCP. Bueno, estos son los Rodrigos Pastor. Chay hatun hatun empresakunataqa manam SUNAT tupanchu, wawqillaykuna pallaykuna, pero taksa empresariopataqa kitaykaripun, ah. Kunallan churaykusaq wawqillaykuna pallaykuna, quizás manapas creewankichikchu, remates judiciales SUNAT nispa churaykusunchik. Hinaspa kaypi kachkan, a ver, vamos a ver, ahí está. Ah, ahí está, remates judiciales. Bueno, kaypi kay paginanta churaykamusaq. Vamos a ver un ratito, este es público. Ahí está. Remates. Ah, kaypi kaqay kachkan, ah, lotes, casas, acciones, predios, ah, camionetas, inmuebles, o sea, terrenos. Ah, kachkan wawqillaykuna, panillaykuna. Ah, ah, ahí está por, a ver, a ver, a ver, kayta qhawaykusunchik por categorías, ¿ah? Categorías, ahí está. Electrodomésticos, ahí está. Pimantataq kay kitarunku. Ah, kay kaypi kachkan chayrika. A ver, bienes inmuebles varios, electrodomésticos. A ver, kayta pimantataq kitarunku. A ver, a ver, a ver, mana kaypi ninchu. Pero kaqay kitarunku rantikunankupaq televisores, equipo sonido, parlantes, dos sofá, hasta sofá nintapas, escritorio, computadora, cajones, muebles, melamina, todo te quita, wawqillaykuna, pallaykuna. Chay televisión churakunaykita en venta. Kunallan churaykusunchik electro mamallay mama. Imamantaq pasaron suyachaykuwaychik kaypi. A ver, a ver. Un ratito, un ratito. Ahí está. Kaqlla kaypi kichaykunchik. Ahí está, remates wawqillaykuna, pallaykuna, aunque kaypi mana fotoyuq, no interesa, no interesa su foto. Kaq kaypi inmuebles, analizador de pruebas, incubadora, parlantes, impresora, escritorio de madera, todo está en remate. Hukchallantam kichaykuyta munachkani hawananchikpaq, por ejemplo, kayta. Predios rurales, a ver, distrito de Monsefú, a ver, kayta maymantaq pertenecen. Esto pertenece, ¿dónde está, dónde está, dónde está? Martillero. Ahí está, deudor. Kitarapunco de Salazar Núñez Sixto, paymanta Kitarapunco, ese es el deudor. Persona natural. Ahí está. Persona naturalmente Kitarapunco. A ver, kaypi kachkantaq. A ver, un hito más vamos a... Ahí está, ¿qué cosa? Esto un predio. Kayta pimantataq Kitarapunco. Kay wasitaya kaq, kay wasi kachkan, waktaq Kitarapunco pimantataq. De Rojas Delgado Sara. Kitarapunco, pero a Intervac no, no le quitan. Ahí está con ejemplos, mana kaypiqa ninmi ninmiwanchu. Persona natural ari qayna punchaw kay maskachkarani tarirani. Incluso empresas, empresa debikunman kasqa, hinaptin chay empresamanta kitarapun. Ahí está otro, ahí está, ahí está. Empresa kaypi rantikuchkan un imaninmi kaypi depósito semisótano. Avenida La Paz, departamento Lima. Pimantataq kayta kitarapun, deudor. JJT Technology Isaac. Ahí está. Con ejemplo, esta empresa con esta persona natural, empresa, no interesa. Sunat kitarapusunki imachaykitapas kapuqnikitam wawqillaykuna pallaykuna rantikunanpaq. chaywan recuperananpaq, pero a Interbank no le quitan, a Claro, Telefónica, empresas mineras, Shooter Perú, Santa Cata, ima empresapas mana quitanchu, nitaq tupanchu, astawanqa chay deudakunata pampachaykun, wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan. TC condena, o sea, Tribunal Constitucional, paykuna condonaykun qullqita por 491 millones de soles a Interbank. Mana cobrayta munanchu, wawqillaykuna pallaykuna. Pampachaykunraq, ya wiraqocha, amañaya debiwayñachu, pampachaykusayki. Te perdono tu deuda porque eres un empresario millonario. Kay Interbank aytapis grupo Alicorp, chay kay empresaman pertenecen, wawqillaykuna pallaykuna. Grupo Intercorp, Banco kaqay Banco Interbank. Kay Interbank qullqisapa, wawqillaykuna pallaykuna, qullqisapa, apu apu millonarios, pero le debe al Perú. Pero wakcha wakchantaq kitarapunman, ejemplo qawachkanchik, persona natural, incluso empresas, Kitaykun hinaspa imantapas hinas rantikurun qullqi recuperananpaq. Imaynanpitaq kay runakunapata o kay empresakunapata mana kitaykunchu imantapas. Y pampachaykunraq kay estado. Kunan astawan kusisqaña como Keiko ganaron hinatin kusisqaña kakuchkanku kunanqa ya manañam deudayta pagasaq hinatin pitaq mantenenqa estadota ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Negociante, el ambulante, el trabajador. Chay mantenisun kay estadota. Hatun empresakunaq manam chaytamik tayta Pedro Castillo cobraykurqa. Candomanta cobraykurqa, imaynam debekunkichikqa pagaychik. Runakuna, empresakuna nispa obligaykuptinmi Castillota riki wischurullanku trabajonmanta. Presidente kayninmanta. Así pasa pues. Aquí está otro terreno, una parcelita, una parcelita ubicado 169, provincia de Ica, en Guadalupe. Pimantataq kitarapunku de Inversiones Viñacuri SAC. Paga debidaykita. Pero a Interbank no, wawqillaykuna pallaykuna. A los grandes empresas mineras, ni chay empresa con minerakuna, qurinchikta, qullqinchikta qhipikunku, tantopa chanin chay quri qullqi, chay cobre wawqillaykuna pallaykuna, millonada cuestakun, chaqay huk onzachalla 5000 tapas, 5000 dólares chaytapas pasarunña. Hayka kilotataq, hayka toneladatataq apakuchkanku, es un millonada, pues wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan chay runakunam riki kay Keikota ganarachinku. Fraudiykusparaq. Fraude total wawqillaykuna pallaykuna kay eleccionpi. Ya kay programapiqa qawarunchikña, pero como mama Patricia Benavides kachkan chay qawaq es fujimorista, aquí no pasó nada, chay denunciata mana purichinqachu. Como Tomás Galvez, cuello blanco, fujimorista kachkan, es denuncia, no pasó nada. Pero chay JP ruwarunman karqa, ahí mismo JP taq tayta Sánchez taq ña denunciachkanmankuña karqa. Da motivo pa vacancia nispa, pero aquí como ganó Keiko no pasa nada. ¿Ah? Peor Keiko riki ya deudakunata empresakuna pagaykunqa ya. Kay tantotam debewanki mama Keiko, kunan chay deudayta ya pampachayku, ya, te perdona nomás, tribunal. Chay deudanta pampachayku chayta pues ña pampachayta qallaykuña. Manam kayqa primera vez chu, sapa wata qawachkanchik haykatataq kay tribunal o SUNAT pampachachkan kay empresakunapa deudanta. Hinaspa mana paykuna paganchu chay deudata hinaptinqa ima qullqitaq estadoman yaykun. Llaqta qullqimiki. negociantes menoristas, tiendas, abarrotes, restaurantes, chaykunamiki pagan chay IGB chayllawanmi kay estado mantenikun, manamiki kaytaq mantiene chay hatun empresakuna. ¿De qué sirve esos grandes millonarios? Ninkuchik nin ninku rimanku chay millonariokunata chiqninkichik, kaynankichik, waknankichik, envidiosos, paykuna qullqisapa kakunku, están invirtiendo. Pero no pagan, pues wawqillaykuna pallaykuna, no pagan. Bueno, rimarisunchik kunan kay tayta Aliagamanta, wawqillaykuna, tayta Aliagas rinqa como teniente alcalde, como mana kanchu reelección, mana kanchu reelección, kaytas kunanqa practicanqaku, tanto Aliaga, tanto Keiko Fujimori, nichkankuña. Kunan Keiko ganaron hinaspas, como mana kanchu reelección hinaptin, kunan riki runanta churaykunqa, hinas runanta sipironqaku, hinaspaqa Keikota kaqlla asumiykachinqaku, como kunan watakuna manachu rikuchkanchik. Castillota hurqurunku, hinaptin pita churaykun vicepresidententami, chayta ruranqaku. Igual kay alcaldiapis nichkanku, machuchata riki churaykunku candidato principal. Wañunayaqtaña nichkan, chaymansi richkan como teniente alcalde. Chay machu riki unqurunqa wañurunqa, hinaptinsi kay Aliaga riki quedakuykunqa como alcalde de Lima nichkanku, Así que Aliaga ya empezó ya su mañoserías y su trafa. Kunanqa Limata mana kacharinqachu, kunanqa Limapi ganarunqaya huktawan. Estoy seguro que Aliaga va a ganar otra vez en Lima. Hinaptinmi que como municipioman atipakuchkan Aliaga hinaspan mandaykun cartata jurado nacional eleccionesman. Porque aparte como candidato presidencial karqa opción candidatokunaqa senador principal rinankupaq. ¿Ah? Entonces Aliaga chaqay senador principal rinqa riku wawqillaykuna palaykuna. Pero Aliaga como riyta munachkan Limaman, hinaspas mana chaskiyta munanchu chay credencial, hinaspa mandaykun cartachata kaqaya. ¿Ah? Jurado nacional eleccionesman carta notarialtaraq imapaq? Manam ñuqaqa munanichu chay credencialta ganasqay credencialta como senador. Así que en vez de ñuqaman quwanaykita quykapullaway ingeniero Absalón Vázquezman, paymi accesitario y pay tiyachun nispa. Pero imaninta Jurado Nacional de Elecciones, Jurado Nacional de Elecciones nin. Ñuqaqa o ñuqaykuqa como Jurado Nacional de Elecciones entregasaqku porque ña qallaykunña entrega de credenciales a los ganadores del Congreso awqillaykuna palaykuna ña qallaykunña. Hina tiene que kay Jurado Nacional de Elecciones nin, señor Aliaga, asumipas amapas ganasqaykitam ñuqa credencialniykita qusayki, chaskiwaypas amapas, pero ahí está tu credencial. Ñuqaykuqa quniku a los ganadores, porque qam llaqtapa akllasqan karunki, por lo tanto eres senador. Como senador, chay juramentación, ese es tu problema y problema del Congreso. Sichum Congreso mana Congreso mana juramentaq riyta munankichu hinaspayki ninki, imayna chay parte kachkan, es renunciable, que se chay chayllataq manachus naykunchu, irrenunciablechusmi kachkan. Pero claro, kaypi Aliaga mana allintataq ruwachkan, imapaqtaq ma como senador presentakurqa, manam huktam senador rinanpaq nispami que churanman karqa, imapaqma como senadortawan riki churakuykurqa. Ganaron riki, rimata rimaytaq rimakachachkararaqmi, yo no quiero ser senador, yo no, ari chaytaq rimaraman y kunan chay cumplichkan, quiere ser alcalde nomás, alcalde o presidente. Qanmi ganarunki, ahora depende del Congreso. ¿Ah? Toma tu credencial, si quieres recíbeme, si no, no, niykurun wawqillaykuna, panichallaykuna. Hinaptin, bueno, kunanñataq wawqillaykuna, pallaykuna kakuchka paqariña rimasunchik, manachus paqarinqa, lunes chaychaykunatañacha rimasunchik. Huk problema kachkan, riki wawqillaykuna, mina, hinata rimaykusunchikña kunan, de una vez taña, de una vez matamos de un solo pájaro ninkuchu, de un solo tiro ninkucha. De un solo pájaro nichkanchikña mamallay mama. De un solo tiro, wawqillaykuna, pallaykuna, vamos a matar. Imataq kay pasakuchkan wawqichallay panichallay? ¿Ah? De que kay punchawkunapim protesta qallakuykun, principalmente kunan viernes, paqarin y domingota kakunqa protesta, wawqillaykuna pallaykuna, Limapi qallakuykun protesta Keiko ganasqanrayku. Ña nichkankuña grupos extremistas, chaqay kay sur lawpi kaq ima nichkanmi, ya nos separamos. República Independiente del Sur. Mana ni Arequipa, ni Puno, ni Cusco nisqanta apan, bueno, República Independiente del Sur. ¿Ah? Capital Arequipa o Cusco. Propuesta kachkan, Arequipachu quedaronqa, Cuscochu quedaronqa, mayqin República Independiente del Sur. Otra propuesta, kachkan, ya manam Keiko ganarusqanta chaskisaqkuchu, ella no es presidenta, pero ya ya ya. Keiko ña ganaron ña riki con fraude, aunque manam fraudewanchu kaynawan, aunque nin fujimoristakuna Galarreta ninña gracias al voto de Puno, Cusco, nada chayllatapas votochaykichik yanapakuykunkichik chay votowanmi gananiku nispa. No, no ha sido con votos, sino ha sido con fraude. Cambiazo, chayna punchaw qawachkanchik cambiazo tinatinsi. Ministerio del Interior ta riki solicitakun kay JP kuna chay marcha ruwanankupaq, mana Ministerio Interior garantiata quyta munanchu, no. Wañuy kanqa o kanqachik wañuy, no pasa nada, no hay garantía. Pero hinatama kunan kachkan protesta wawqillaykuna pallaykuna Limapi. ¿Ah? Y kay Keiko nirqa indultasaqmi Toledota Castillota, pero kunanqa imanintaq? No, a ver, privilegios. Unqunqaku wañuy patanpi kanqaku hinaptinqa hurquramusaqchik, indultutachik ruwasunchik, pero mana chay kaptinqa no pasa nada, así que ha sido un engaño. Ñuqapas indultasaqmi, como JP ocupakurqa, yo voy a indultar. Ah, ñuqapas indultasaqmi nispa, pero ahí está, chiqap uyanta rikukuchkanña. ¿Ah? Chaytaqa analizaykunqa medicokuna, medicokuna ninqa wañuy patanpiñam le saco, si no, ahí se pudre en la cárcel. Ña chaytaqa nirqanchik yanqan kay mama Keikoq prometikun ya varias promesas ya se está yéndose al agua wawqillaykuna pallaykuna, como ña ganadoraña tarikuchkan, ña mandakachachkanña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Por ejemplo, ya empezó la persecución, wawqichallay panchallay kaqaya Procuraduría Pública denunciaron ña Antaur Humaluto. Antaur Humala riki como brazo kachkarqa kay Juntos por el Perúpa y Congresomanpas churaron runankunata, aunque iskay kimsallatapas, pero ahí está, tiene como 4 congresistas antauristas, pero kaqaya kunan Procuraduría por orden del Fujimorismo qallakuykunña persecución política por delito contra el orden público. ¿Ah? Pero pikunatataq wawqillaykuna pallaykuna mana Antaurullatachu, sino Antaur Humala, Hernando Ceballos y Claudia Cisneros. Ah, porque paykuna riki chay fraudita, riki fraude, fraude nichkanku rikaw, mana chayllatachu, sino César Tito, Lucio Callo, Pavel Yabar, Pavel Yabar chay, Pavel Yachay, manachu chay nanta kay Facebook ninta chayninataq riki kay YouTubenta riki publicamuchkanku kay Fujimorismopa contranpi tukuy imata, ahí está Andrea Valderrama, igual, otro youtuber, Elizabeth Flores y Luz Carmen Basalar, paytapas lliw al mismo saco. Pero chaymanta imaniykamuntaq kay tayta Robert Sánchez, eso está mal. Imaynamá kay marcha convocaqkuna, porque paykuna hayachkan marchaman, riki defendesunchik votota nispa rikaw. Kunan ahí está, empezó el terruqueo, manachu chayta uyarichkarqanchik. Mana aceptanqakuchu, iniciamos el terruqueo, chay terruqueopi wañuy kakuchkanqa, juramentachkasunchik nispamiki chaynata rimarqa, aunque ña nimuchkanña huk iskay periodista tukuqkuna chay prensa independientes vendidos, Esa es mentira, esa es IA, kayna wakna, no hay pruebas. Claro, pues como kachkan riki internetllapi, y no se puede, pues, ¿no? Pero kaypi Robert Sánchez niykamun, manam chay denunciakuna, imaynama chay voto defendeqtaq denuncianqaku. Ya empezó persecución, kaynatam riki qatikachayku, kaynatam gobernanqa Fujimorismo, wawqillaykuna pallaykuna, ña nichkaykichikña, kaynatam gobernarqa Fujimorismo o tayta Alberto Fujimori. Imataq pasakurqa Alberto Fujimori tiemponpi? Terrukumiki visitaykamusunki. Paqway mana mitikunkichu, tú eres dirigente naspayki, sapallayki riki, contrachachkanki riki, nispa, ya, nispa, terruku visitaykaramusunki disimulawchalla. Inteligencia, terrukukunaqa riki es parte de la inteligencia de la CIA de Estados Unidos, wawqillaykuna pallaykuna, empezando de ese tayta Abimael Guzmán, el presidente Gonzalo, qamkunaqa pi ninkichik, ha sido usado por inteligencia de Estados Unidos chay terrukukuna ruwananpaq, wawqillaykuna pallaykuna, llaqtanchikta waqachinanpaq. Aunque Fujimorismo chiqninqa terruku kayna wakna, no, pues como fácil te engañachikunki, pues amapas creewaychu. Pero la verdad es eso, wawqillaykuna pallaykuna, kay terrorismota rikurichirqa grupos militares, paramilitares, inteligencia de Estados Unidos con apoyo del gobierno peruano y gobierno peruano yanaparqa armawan, wawqillaykuna. Quizás kaykunata kunan kay tiempokunallaña rimachaykuchkanchik, después ya no vamos a poder hablar ya. Imaynataq chay tiempo chaqa nichkanchik rikaw, chay tiempopi karqa de que sichu qam inocente mana mitichakuspayqa disimulalla terruku visitaykamusunki. Como son parte de inteligencia, kutirunqaku hinaspa willaykunqaku policiakunaman, ñam chaskiruwankuña, ñam parlaramunikuña. Te viene el policía, inteligencia del Estado. Terrukuwan parlakusqanki, chaskikusqanki, qampas terrukum kasqanki riki, ayta tus compatriota chaypi. Hina paykunamanta hamun chaypas rikaw. Kaqaya pay tuqpisuchkanki, pitaq pay, paymi chay, paymi chaskiwaraku. En realidad riki chay soplonqa es parte de ellos, ni siquiera es verdadero terruco, sino simplemente es inteligencia, chay grupo terna vestido de civil, igualito pues. Hinaspaqa aparusunki militar o policía, ya te desaparecen, cuartelmanta kumantaq mana lluqsimunkiñachu, chaymi chay cantidad de desaparecidos por parte de las fuerzas del orden, wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan chay qallakuykunña. Ahí está con Robert Sánchez, mana ni Keiko juramentachkanparaqchu, ya empezó ya la persecución, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está Antarot qallaykunkuña. Kunan mana chay funcionanqachu hinaptinqa pitañataq mandaykamusunki, mandaykamusunki a los sicarios, a los delincuentes, wawqillaykuna pallaykuna. Chay terruku tiempopim Fujimori gobernarqa chay terrukuman riki hapipakuspa. Gobiernopa contranpi hatariq kanki, payqa terrukumiki, te viene militar, policía, te desaparece. Pero kunanqa manaña chaynañachu estrategia kanqa, kunanqa imaynañam paykunapa contranpi hatarinki, te manda a los sicarios, a los delincuentes, a los asesinos. Hinaspaqa manaña riki, ari, chay delincuentemi entonces manaña tumpankiñachu, ya pia kakurapta, en realidad es militar, en realidad es terna. Kaqaya pasakuchkanña, wawqillaykuna, pallaykuna, esto va a pasar, ahí está, en Arequipa. Arequipapi imataq pasakurun, kaqay periodista, arequipeño es un periodista. Chaymi nichkan ñuqapas quizá kay punchawkunallañapas kaykunawan rimachkasunchik, porque después ya no vamos a poder hablar ya. Julio Aquise, periodista arequipeño, paysi denunciasqa corrupción policial. ¿Ah? Corrupción policialta denunciasqa. Kay policiakunam corrupto, kayna wakna. ¿Y qué ha pasado con este periodista? Chaqaya dinamitata punkunpi dejaykunku, un explosivo. Malos policías denunciayta pitaq chayta ruran, hinas pimantaq tumpanki. Tumpankichik policía denunciasqaypim kay wasiyta dinamitarapuwanku. ¿Qué va a pasar ahí? Nada. Pitaq chayta ruwarun, era delincuente, un algún sicario, algún alguien, pues, entonces aquí no pasó nada, aquí no hay ni castigo a nadie, ni Estado, nada, porque kunan wañuykakunqa Keikowan, pitataq tumpanki. Boluartewanqa chay wañuykuna kachkanraqma chay documentokuna rikaw. Kunan Boluartepis salvakurunya Keikowanqa. ¿Ah? Haykapikamay kanqa kay impunidad wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay periodista, es un periodista y kayna kay periodista arequipeño hinam pasakunqa con líderes, con dirigentes, ¿no? Todos los frentes de defensa te dan un dinamitazo, un balazo, ahí acabó. Pimantaq tumpanki. Pitaq principal autor, gobierno, estado, wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana kanqachu riki chay vínculo, chay nexo ninkuchu chay. Tenqa denunciaykita chaskinqa y chay imaynapitaq tukukunqa al aire wawqillaykuna, al aire. Aqay kay riki denunciasqa kay policías corruptos kay 6 de junio, 6 de junio llata. Chaqay tardenman dinamitaykunku a las 11 de la noche. Hina chay punchawlla. Kay 6 de junio ta punchaw denunciaykun en la noche a las 11 de la noche un dinamitazo wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa chaypi chaqna, te gusta denunciar, ¿no? Te gusta denunciar, ¿no? Nisparaq. Pitaq denunciachkan a los policías, pues. Y kaymi pasakunqa, mapas yuyawankichu wawqillaykuna, kaynam pasakunqa con todos. Seas frente de defensa, organización social, protestata ruwayta munanki contra Keiko, contra los corruptos. Un balazo, un dinamitazo y no pasó nada. Pitataq denuncianki, policía marinki denunciaku, ahí queda. ¿No? Asikusunki. Kaq kay periodista asikuchkan hina policiakuna denuncian hinaptinqa maypitaq denuncianqa sin los mismos policías. Kikin policialla kikinpa contranpi denuncianta chaskikunqa, no pues. Chaqay Limapipas pasakurunña, Limapi Huaralpi imataq pasakurun huk jovenchawan. Huk warmatas policiakuna riki hapiramusqaku. Ya. Hinaspa riki comisariapi kimsa punchawlla policía comisariam chayarachimunku chaypi panyasqaku rikaw seguramente chay warma pandillero imachiki karqa rikaw chayta hapiramunku chaysi celularchawan mandakusqaraq papay hurquruway papay hurquruway imaynatapas mana hurquwaptikiqa wañurachiwanqakum nispa hinaptinsi chay kimsa punchawmanta sapa punchaw watuyta watukuchkan kimsa punchaw risqanpiqa taytan warmata tarirun wañuy patanpi. Chaysi riki imaynam kayta ruwankichik atendichik a la fuerza wawqillaykuna atendisunchik nispa policiakuna apanku chay warmata hospitalman, hospitalpi wañukun. Pero imaynataq kachkan chay informe policial, policial nichkan carcelpim kachkarqa kay warma hinaspanmi no sé imaya pasarurqapas auxilio policialta ruwaniku hinaspa ahí mismo hospitalman apamuraniku y hospitalpi wañukun riki y chay auxilio policial ruwasqayku mana atirunchu yanapayta nispa. Pero taytan imanintaq manam. Qayamuwarqam, escribimuwarqa WhatsAppninta hinaspa niwarqa papay hurquruway mana chayqa wañurachiwanqaku nispa ñuqa chayarqani kimsa punchaw detenisqanmanta hinaptin ima pasakun warmataqa taruni total panyasqata desmayasqata wañuy patanpi. Aqchani policiakunata quejakuni, auxiliapuwaychik, hospitalman apapuwaychik, natin munastin, mana munastin aparqaku nin. Pero informe policial se han limpiado, hinaspa chayta pitaq investigan hina kikillanku. Policía se investiga a su mismo delito, ¿no? Imayna chay. Eso pasa, ya empezó, wawqillaykuna, ahí está, ya empezó. ¿Ah? Así que kunanchik qawasunchik, total, incluso chaqaya, Fujimori nimuchkarqa, vamos a dar trabajo, este el otro, naku machukunawan qallaykamunña, machukuna lliwpas machuyayman payayman chayasunchik, ahí está Fujimori niykaramunña, Congreso apruaykamun leyta. 75 wataykikaman kunaqa llamkapakunki. Cualquier momento, ¿qué tal? Quizás pensión 65 tapas cortaramunqa, rika, no sé qué va a pasar, así que, bueno, Perú entra a un caos, a una tribulación, wawqillaykuna. El que sobrevive, sobreviviremos, si no, no, pues. Esa es la verdad. Kaymanta iskapasunchik, pero a nivel mundial hamukuchkantaq chay famoso tribulación pasado, chay fin del mundo ninchu. Segunda venida Cristo, chay hamukuchkan, chaypim kakunqa más chaqwa. Lamar quchapas kimsa partimantam huknin partin yawaryanqa, chaypim llapa challwa wañunqa, ismunqa, asnakunqa nin, oh. Kimsa partin allpamantas huknin partin timpunqa nichkanku, mayukunapas kimsa partinmantas huk partin ismunqa, imaynam chay kimsa partiqa kimsa tantataya. Kimsa tanta kanqa makikipi, hinaspa huknin tantata riki lliw llapiparunki, ñitipa ñutuparunki. Ah, eso es la destrucción. Iskaychalla iskapanqa. Humanidad wañunqa una tercera parte nichkanmiki. Terremoto kakunqa, un mega terremoto nichkanku. Hasta chay runtuparapas chayamunqa, hatun chay wallpapa runtun sayaykuna nichkanmiki. Kunan tiempo chayamuchkan kay naturaleza chay, pero ese es mínimo, wawqillaykuna, pallaykuna, terremoto chaypi wakpi wañun, ese es mínimo. Maqtachas kakunqa nichkanmiki Biblia Apocalipsista leykuy o Jesuspa nisqan chay Mateo 24 o profecías de Danielta leykuy. Manchakuypaqmi kachkan wawqillaypa pallaykuna, entendiptikiqa mana entendinkichu. Chaymanchika mama Keiko riki haykuwasunchik. Mama Keikota churachkanku y a nivel latino, a nivel mundial churachkanku riki kay gobierno de la élite runankunata, ¿no? Llaqta sufrichinanpaq. ¿Ah? Así que Perú empieza a entrar tribulación, ya Bolivia yaykurunña tribulacionman, Chilepas, Argentina hace rato, Ecuador hace rato. Ahora sí viene Colombia, Colombia tapas chayna wawqillaykuna paykuna kay Perú pina fraudewan ganachinqaku. Ña hayninpa ña primera vueltapi frauderuña, kunan segunda vueltaman rinqaku Colombiapi. Allá también igual, derecha contra la izquierda, wawqillaykuna, igual que en Perú va a ser fraude. Chaypimi kay tayta Petro mana ripuchakuchkaspa leyta ruwaykunman riki chay ley eleccionista sumaqta chay ordenaykuman karqa. Igual se viene también elecciones en México. Chaypipas chayna Sheinbaumta rikurqunqaku, aunque Sheinbaumta tukuyta nillachkanku, payqa satanistam kaynan waknan, no sé, pero a lo menos llaqtapa favorninpi gobernachkan. A nivel mundial se viene. Kayta sábado domingo rimachkasunchik imas pasakuchkan mundopi wawqillaykuna paykuna. Así que, ¿qué vamos a hacer? Pues ya, pues, fin del mundo, pues. Aguantar, soportar. El que persevera hasta el último, imaninmi, será salvo, pero Cristo hatiqkunay mana lliw runachu. Así que imata ruranayki simplemente arrepiéntete, pues. Si quieres ser salvo, si no, si quieres ser como algunos pastores vendidos a la corrupción. Ima nichkan Bibliapi? Achkam akllasqa. Asllam haya, no, achkam hayasqa nichkanman, achkam hayasqa tikranpata nichkan. Asllam akllasqa. Iskaymi kutachkanqaku, hukninmi apasqa kan, hukninmi dejasqa kanqa. Iskaymi purichkanqaku, hukninmi apasqa kan, hukninmi dejasqa kanqa. Así que ya solamente ora ayuna dedica del Señor, ese es ya cada uno piña, ya. El Perú ya está en manos del enemigo, de la corrupción. Llaqta sufrinqa waqanqa. Chaynapaqchik vidachallanchik. Imanaspapas imanasunma, solamente entrégate al Señor, no ¿qué vas a hacer? Nos vamos. Tukuykuña. Rimarininchik, rimarininchik. Informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.